Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. ဤစကြဝဠာကမ္ဘာ၏ ပတ်ဝန်းကျင်မှ စကြဝဠာကမ္ဘာ 10000 ရှိ နတ်ဗြဟ္မာတို့သည် တရားဒေသနာပြာပြာကို ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဌာနသို့ ညီညာဖျားဖျား လာရောက်ကြပါကုန်လော့။ ဘုရားရှင်၏ နတ်ရွာနိဗ္ဗာန် ကျိုးနှစ်တန်းကို ဧကန်ဆန်းဆန်း ပေးဝေတတ်သော တရားဒေသနာပြာပြာကို နာယူလှည့်ကြပါကုန်လော့။ Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. ညီညာဖျားဖျား စည်းဝေးရောက်လာကြကုန်သော အိုနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့၊ ဤချိန်ခါသည်ကား သုံးခွင့်ထွတ်ထားရှင်တော်ဘုရား၏ တရားဒေသနာကို နာယူရန်ချိန်ခါဖြစ်ပါ၏။ အိုလောကစောင့်ကြ နတ်များပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကိုယ်စောင့်နတ်၊ အိမ်စောင့်နတ်၊ တိုက်ခန်းစောင့်နတ်၊ ခြံစောင့်နတ်၊ လမ်းစောင့်နတ်၊ မြို့စောင့်နတ်၊ ရွာစောင့်နတ်၊ နယ်စောင့်နတ်၊ တောစောင့်နတ်၊ တောင်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဘုံမစိုး၊ ရုပ်ကဆိုး၊ အာကာသဆိုးနတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ကျောင်းစောင့်နတ်၊ ကျောင်းထိုင်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ မြေစောင့်နတ်၊ ရေစောင့်နတ်၊ ပင်လယ်သမုဒ္ဒရာ၊ မြစ်ချောင်းစောင့်နတ်၊ ဝလာကနတ်၊ ပဇုန်နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဒသရထနတ်မင်း၊ ဝိရူလကနတ်မင်း၊ ဝိရူပက္ခနတ်မင်း၊ ဝဿနတ်မင်း ဟုဆိုအပ်သော လောကပါလနတ်မင်းကြီးလေးပါး၊ သိကြားနတ်မင်း၊ သုယမနတ်မင်းစသော နတ်ပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ နဂါးဂဠုန် ကုမ္ဘဏ်၊ ရခိုင်များ၊ အာဠဝကဘီလူ၊ သာတာကိရဘီလူ၊ ဟေမဝတဘီလူ၊ ပါရဒသုရာ၊ ဝေပစိတ္တိသုရာ၊ ရာဟုသုရိမ်စသော ဥပါဒကပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ ဝိဇ္ဇာဇော်ဂျီ၊ တပသီ အစရှိသော သူတော်ကောင်းပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အကျွန်ုပ်တို့မျိုးထဲမှာ ကွယ်လွန်သွားကြကုန်သော ဆွေအောင်၊ မျိုးအောင်၊ ဘိုးအောင်၊ ဘွားအောင်၊ ဝေမာနေကာ၊ ပြိတ္တာပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ အိုလူအပေါင်း၊ နတ်အပေါင်း၊ ဗြဟ္မာအပေါင်း၊ အပါယ်ဘုံလေးပါး သတ္တဝါအပေါင်းတို့၊ တရားနာလာကြကုန်လော့။ Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yañci cevānuyuñjanto rattindivamatandito, dukkhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantasantaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī. Santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddaṃ kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, Purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, ādivaṇṇapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo, avigatapaccayoti. Hetupaccayoti hetu, hetusampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikadhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā panissīmānaṃ panissīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā panissīmānaṃ panissīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā panissīmānaṃ panissīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā panissīmānaṃ panissīmānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā panissīmānaṃ panissīmānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā panissīmānaṃ panissīmānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimaṃ purimaṃ abyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantarā ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo. Kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññapaccayena paccayo. Niccayapaccayo'ti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ niccayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādā rūpānaṃ niccayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ niccayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā. Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Utubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā citta cetāsikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanāpaccayoti purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Purimā purimā kiriyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kiriyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanāpaccayena paccayo. Kammapacayoti kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ katattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapacayoti vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapacayoti kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapacayoti cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jivhindriyaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ katattharūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapacayoti maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā Taṃ sampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatā cittacetasikā dhammā. Paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūtā uppādarūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upaṭiṅgamitvā bhagavato santike paccekagāthaṃ bhāsiyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃvā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃvā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu cittaṃ ujūkaṃ akaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave asupaṭipattā arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaṃ pramāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū siyāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ. Bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati. Kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati. Gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho taṃ pasāsati. Kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati. Nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero taṃ pasāsati. Yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha. Candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali. Cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā nāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā patā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho. Saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā balisenaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha. Mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇḍū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāgū purakkhatvā, suriyassūpanisā devā suriyamāgū purakkhatvā, nakkhattāni purakkhatvā āgū mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āgū āgū vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā, khiḍḍāpadūsikā āgū āgū manopadūsikā, athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino, Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino, dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karambhā aruṇā āguṃ veghanasā saha, odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā, sadāmattā hāragajā missakā ca yasassino, thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino, lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā, nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃvasitātikaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino, tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sāyine deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhosenaṃ apesayi, pāṇinā talamāyacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavatthitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo, te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomāpi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pucchāmi muniṃ buddhapāṇaṃ tiṇṇaṃ pārangataṃ parinibbutaṃ ṭhitattaṃ nikkhamma karāpanussāgāmi kathaṃ bhikkhu samaso loke paribhajeyya. Yassa maṅgalasamuvatā iti bhagavā uppādasupinā ca lakkhaṇā ca. So maṅgaladosavipinno samaso loke paribhajeyya. Rāgaṃ vineyyettha mānusesu devesu kāmesu cāpi bhikkhu. Atikkamma bhavaṃ samijjhadhammaṃ samaso loke paribhajeyya. Vippacchikatvāna paṭisallāni kodhaṃ karaṇīyaṃ jaheyya bhikkhu. Anurodhavirodhavipinno samaso loke paribhajeyya. Hitvāna piyañca apiyañca anupādāya anissito kuhiṃci saṃyojaniyehi vipamutto samaso loke paribhajeyya. Na so upadisu sārameti ārānesu vineyyacchandarāgaṃ. So anissito aniññāṇiyo samaso loke paribhajeyya. Vacasā manasā ca kammuna ca aviruddho samavihitvā dhammaṃ nibbānappadāpipattayā no samaso loke paribhajeyya. Yo vandati mandinuṃ nameyya akuṭṭhopi na sandiyyetha bhikkhu. Laddhā parabhojanaṃ na muñce samaso loke paribhajeyya. Lobhañca bhavañca vippahāya virato cīvanabandhanā ca bhikkhu. So tiṇṇakaṭṭhagato visaṃlo samaso loke paribhajeyya. Sārūpaṃ attano viditvā no ca bhikkhu hiṃseyya kiñci loke. Yathātathiyaṃ viditvā dhammaṃ samaso loke paribhajeyya. Yassānusayā na santi keci mūlā ca akusalā samūhatase. So nirāso anasīsāno samaso loke paribhajeyya. Āsavakkhīṇo pīyamāno sabbaṃ rāgappattaṃ uppādi vuṭṭho danto parinibbuto ṭhitato samāso loke paribbājeyya. Saddo sutavā niyamadassi vaggāgatesu na vaggacārī dhīro lobhaṃ dosaṃ vinayappaṭighaṃ samāso loke paribbājeyya. Saṃsuddhajino vivuttissaro dhammesu vasipārago anejo saṅkhāranirodhañāṇakusalo samāso loke paribbājeyya. Atītesu anāgatesu cāpi kappātīto aṭṭhacatuddipañño sabbāyatanehi vippamutto samāso loke paribbājeyya. Iññāya pubbaṃ samijjha dhammaṃ vivaṭṭaṃ disvāna pahānamāsavānaṃ sabbuparināmaṃ parikkhiyaṇo samāso loke paribbājeyya. Atha hi bhagavā tatheva idaṃ yo so evaṃ vihāri danto bhikkhu sabbasaṃyojanayogavidhi vuṭṭho samāso loke paribbājeyyāti. Sammāparibbājanīyasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kathaṃ dassi kathaṃ sīlo upasando'ti vuccati. Taṃ me Gotama pabyūhi phussitā uttamaṃ naraṃ vītataṇho purāpera iti bhagavā pubbabandhamanisito vimajjenupasaṅkiyyo tassa natthi purakkhattaṃ. Akondano asantasi avikatti akukkucco mandabhāni anuttaro savevācāyato muni. Nirassati anāgate atītaṃ nānusosati vivekadassi phassesu diṭṭhisu ca na niyati. Patilīno akuhako abhihaṭu amacchari appagabbho ajiguccho pesuneyyā ca no yutto. Sādiyesu anasāvi atimanī ca no yutto. Jano ca paṭibhānavā na saddo na virajati lābhāgameyya na sikkhati alābhe ca na kuppati. Aviruddho ca taṇhāya rasesu nānugacchati upekkhako jarājato na loke maññati samaṃ. Na visesi na nisiyo tassa no santi usadhā. Yassa nissayanā natthi ñatvā dhammaṃ anissito bhavāya vibhavāya vā taṇhā yassa na vijjati. Taṃ brūhi upasando'ti kāmesu anapekkhinaṃ khandhā tassa na vijjanti atariso vijjatikaṃ. Na tassa buddhābhasavo khittaṃ vatthuṃ ca vijjati attavāpi nirattavā na tasmiṃ upalabbhati. Yena naṃ vijjuṃ puthujjanā adho samaṇabrāhmaṇā taṃ tassa appurakkhattaṃ tasmā vāresu nessati. Vītagero amacchari na ojesu vattate muni na samesu na omesu kappannesi akappiyo yassa loke sakaṃ natthi ajjhattā ca na socati dhammesu ca na gacchati sa vesantoti vuccati. Purāverasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Kuto bahutā kalahā vivādā paridevā sokā saha maccharā ca mānātimānā sahapesunā ca kuto bahutā te tariṅgā brūhi. Piyyabahutā kalahā vivādā paridevā sokā saha maccharā ca mānātimānā sahapesunā ca micchetā yuttā kalahavivādā vivādā jātesu ca pesunāni. Piyyā su lokasmiṃ kuto nidānā ye cāpi lobhā vicaranti loke āsā ca niṭṭhā ca kuto nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chandānidānāni piyyāni loke ye cāpi lobhā vicaranti loke āsā ca niṭṭhā ca ito nidānā ye samparāyāya narasā honti. Chando nu lokasmiṃ kuto nidāno vinicchayā cāpi kuto bahutā kodho mosavijjā kataṅkatā ca ye vāpi dhammā samaṇena vuttā sātaṃ assātanti yamāhu loke tamupanissāya pavatti chando. Rūpesu disvā vibhavaṃ bhavaṃ ca vinicchayaṃ kuppati jantu loke kodho mosavijjā kataṅkatā ca etepi dhammā dvayameva sante kataṅkati ñāṇapathāya sekkhi ñatvā buddhā samaṇena dhammā. Nāmañca rūpañca paṭicca phasso icchā nidānāni pariggahāni icchāya santayāna mamatā matthi rūpe vibhūtena bhūtanti phassaṃ. Kataṃ dhamma etattha vibhoti rūpaṃ dukkhaṃ dukkhañcāpi kataṃ vibhoti. Etaṃ me pabyūhi yattha vibhoti taṃ jānīyāmāti bhīmano ahu. Na tiññatiññī na vitiññatiññī nopi atiññī na vipphuṭatiññī. Evaṃ dhamma etattha vibhoti rūpaṃ tiññanīraṃ anāhi bhavissatinkhā. Yantaṃ āpucchema ākītayino iññantaṃ pucchāma tariṃ abyūhi. Ettāvatakanuvattati heke yakkhattā tuṭṭhaṃ idha paṇḍitā te. Uddhahu iññampi vadanti eto. Ettāvatakamhi vadanti heke yakkhattā tuṭṭhaṃ idha paṇḍitā te. Tesaṃ paneke samayaṃ vadanti nubhāsite te kusalavadanā. Eteca ñatvā upanissitati ñatvā muni nisayeso vimanti. Ñatvā vimutto na vivārāmeti bhavābhavāya na sameti dhīro dīghalavivārasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sakkantakaṃ diṭṭhipaṭipasānaṃ vikacchanānaṃ kusalavadanti yo evaṃ jānāti saveti dhammaṃ idaṃ paṭigghosamakevaleso. Evamhi vikaccaṃ vivarāyanti paro paro akusaloti cāhu. Tisso nuvāro katamo imesaṃ sabbehi me kusalavadanā. Parasase dhammamanānujānaṃ bālo maggo hoti nihīnapañño. Sabbeva bālā sunihīnapaññā sabbepi me diṭṭhipaṭipasānā. Sandiṭṭhiyā ceva na vivaḍḍhatā santuṭṭhapaññā kusalamuttamā. Na tesaṃ koci parihīnapañño diṭṭhihi tesampi tathā samattā. Navāhametaṃ tathiyanti brūmi yamahu bālā mithu iññapaññaṃ. Sakkantakaṃ diṭṭhimāgaṃsu saccaṃ tasmā hi bāloti paraṃ dahanti. Yamahu saccaṃ tathiyanti eke tamahu iññe tucchaṃ mussāti. Evamhi vikaccaṃ vivarāyanti kasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Ekaṃ hi saccaṃ na dutiyamatti yasmiṃ pajāno vivaḍḍhe pajānaṃ. Nānā te saccanissayaṃ ṭhunanti tasmā na ekaṃ samaṇā vadanti. Kasmā nu saccaṃ nivadanti nānāpavādiyā te kusalavadanā. Saccanissuttāni bahūni nānā ūrahu te takkamanusaranti. Na heva saccāni bahūni nānā aññatra saññāya niccañci loke. Takkañca diṭṭhisu pakappayitvā saccaṃ mussāti dvayadhammamāhu. Diṭṭhesu te sīlavate mutteva etesu nissāya vimānadassī. Viniccheṭṭhatvā pahasamāno bālo paro akusaloti cāha. Yeneva bāloti paraṃ dahati tena tumhānaṃ kusaloti cāha. Seyyamattanāso kusalavadanno iññaṃ vimāneti tadeva pāva. Atisāraṃ diṭṭhiyā vā so samatto mānena matte paripuṇṇamānī. Seyyatheva sāmaṃ manasāpi tisso diṭṭhihi sā tassa tathā samattā. Parasase hi vacasā nihīno tumo saha hoti nihīnapañño. Atha ce sayaṃ virago hoti dhīro na koci bālo samaṇesu atthi. Iññaṃ ito yāpi vadanti dhammaṃ aparatasuddhimakevalī te. Evamhi diṭṭhiyā puthūso vadanti sandiṭṭhirāgena hi tebhiratā. Idheva suddhiṃ iti vādayanti niññesu dhammesu visuddhimāhu. Evamhi diṭṭhiyā puthūso nivittā sakkāyane tattha daḷhaṃ vadānā. Sakkāyanevāpi daḷhaṃ vadāno kamittha bāloti paraṃ daheyya. Sayameva so merakamāveyya paraṃ vadaṃ bālamasuddhidhammaṃ. Viniccheṭṭhatvā sayaṃ pamāya uddhaṃsa lokasmiṃ vivārameti. Hitvāna sabbāni vinicchayāni na merakaṃ kuppati jantu loketi cūlabyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Ye keci me diṭṭhipaṭipasānā idameva saccanti vivādayanti. Sabbeva te nindamanuānayanti atho pasaṃsampi labhanti attha. Appaṃ hi etaṃ na alaṃ samāya duve vivādassa phalāni brūmi. Etampi disvā na vivārāyetha khemābhipassaṃ avivādabhūmiṃ. Yā kāci mahāsammutiyo purusā sabbavā etanā upeti vidvā anupayoso upayaṅgimāya diṭṭhesu tiṭṭhanti pakuppamāno tiluttamasaññamenāhu suddhaṃ vataṃ samādāya upaṭṭhitase. Idheva sikkhema aṭṭhassa suddhaṃ bahupanittā kusalā vadānā sasesuto sīlavattāto hoti bhavissati kammavirājayitvā. Pajāpattipattayādi ca suddhaṃ satthavāhino pavassaṃ karāma. Sīlabbataṃ vāpi pahāya sabbaṃ kammañca sāvicca nāvicametaṃ. Suddhaṃ asuddheni appaṭihāno virato carissanti manuggahāya. Tapupanissayajiguccitaṃ vā athavāpi diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Uddhaṃ tarāmanuddhunanti avihataṇhase bhavābhavesu. Paṭṭhiyamānassa hi cāpi tāni paveditaṃ vāpi pakappitetu. Sudupabbato idha yassa natthi sakkena viriyā kuhiṃ va sabbe. Yamāhu dhammaṃ paramañci ekesmiṃ vā hinanti panāhu aññe. Tisso nu vāro katamo imesaṃ sabbe vā ime kusalā vadānā. Sakiñci dhammaparipūṇṇamāhu aññassa dhammaṃ pana hīnamāhu. Evamhi vikkacca vivarayanti sakaṃ sakaṃ sammutimāhu tissaṃ. Parasaccevampayitena hīno na koci dhammesu visesi assa. Puthū hi aññassa vadanti dhammaṃ nihīnā dosamhi daḷhaṃ varānaṃ. Saddhammapucāpi nesaṃ tatheva yathā pasaṃsanti sakkāyanāni. Sabbeva vārā tatthiyā bhaveyyuṃ suddhī nesaṃ pacchāttameva. Nābhyamanassa paraṇīyamatti dhammesu nissayasamuggahitaṃ. Tasmā vivarāni upādivato na hi siddhato passati dhammamiññaṃ. Jānāmi passāmi tatheva etaṃ diṭṭhiyā eke passanti suddhaṃ. Adhagacce kiñci tumhāsasena atisetvā aññena vadanti suddhaṃ. Pattaṃ naro dakkhati nāmarūpaṃ disvā nava ññasati sānimeva. Kāmaṃ bahuṃ passatu appakaṃ vā na hi tena suddhaṃ kusalā vadanti. Nivesavāre na hi sobbhinayo pakappitaṃ diṭṭhipurakkharāno. Yaṃ nisiso tattha suddhaṃ varāno suddhaṃ vato tattha tattha tathāto. Nābhyamano gabbhamupeti saṅkhā na diṭṭhisārenāpi ñāṇabandhu. Ñatvā ca so sammutiyo puthujja upekkhati uggaṇhanti maññe. Visesagandhāni munirā loke vivarājātesu navakasāri. Santo asantesu upekkhako so anugo uggaṇhanti maññe. Pubbā dve hissavā nave akuppā na chandaguṇopi nivesavārī. Tāva pamutto diṭṭhigatehi dhīro na lamati loke anatthagarāhi. Sā sabbadhammesu visenibhūto yaṅkiñci diṭṭhaṃ vā sutaṃ mutaṃ vā. Sappāṇabhāro muni vipamutto na kappiyo nūparato na pattiyoti mahāvyūhasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Pucchāmi taṃ ariyabandhu vivekaṃ santipadāñca mahesi. Kathaṃ disvā nibbāti bhikkhu nūpariyāno lokasmiṃ kiñci. Mūlaṃ pāpañca saṅkhāya iti bhagavā mandā asmīti sabbamuparunthe. Yā kāci taṇhā ajjhattaṃ tāsaṃ vinayadharā tato sikkhe. Yaṅkiñci dhammamabhijañña ajjhattaṃ athavāpi bahiddhā. Na tena dhammaṃ kuppetha na hi sā nibbuti sataṃ vuttā. Seyyo na tena miññeyya niseyyo athavāpi sarikkho. Buddho nīkarūpehi nāthu mānaṃ vikappayaṃ siddhe. Ajjhattamevūpasame na aññāto bhikkhu santimeseyya. Ajjhattaṃ upasaṅkassa na hi attā kuto nirattā vā. Majjhe yathā samuddassa humino jāyati ṭhito hoti. Evaṃ ṭhito anejassa uttaraṃ bhikkhu na kareyya kuhiñci paṭipadaṃ varehi bhaddante. Ākītayi vivatacakkhū sakkhiddhammaparicayavinayaṃ. Rattinca nānukissiyā nāssa māmā yethā kiñci lokasmiṃ. Pattena yathā phuṭṭhassa paridevaṃ bhikkhu na kareyya kuheṃci. Bhavañca nābhijāpeyya bhikkhave tusā na saṃvareyya. Aṇṇānamatho pāṇānaṃ karaṇīyānaṃ athopi vuṭṭhānaṃ. Laddhā na sannidhiṃ kayirā na ca paritassesāni ālapamāno. Sāyina paralolassa virame kukkuccā na samijjheyya. Aṭṭhāsanesu sayanesu appasaddesu bhikkhu vihareyya. Niṭṭhaṃ na puthūlikareyya cākiriyaṃ paceyya ātāpī. Santhimāyaṃ hasaṃ khiḍḍaṃ methunaṃ vibhajeyya savibhūsaṃ. Āṭāpanaṃ supinaṃ lakkhaṇaṃ no vereyya athopi nakkhattaṃ. Viruḷhassa gabbhasīkaraṇaṃ tikissaṃ māmako na seveyya. Nindāya na pavedeyya na unnimeyya pasaṃsito bhikkhu. Lobhaṃ saha maccariyena kodhaṃ pisūnañca panuṭṭheyya. Kāyavikkhepe na tiṭṭheyya upavhāraṃ bhikkhu na kareyya kuheṃci. Kāme ca nābhisiṃceyya lābhākamyā jānaṃ na lāpayeyya. Na ca kaṭṭhitā siyā bhikkhu na ca vācaṃ payuttaṃ bhāseyya. Pākabbiyaṃ na sikkheyya kaṭṭhaṃ viggāhikaṃ na kaṭṭheyya. Musāvāde na niyetha sammajāno saṭhāni na kayirā. Atha jīvitena paññāya sīlabbatena ñaññā matimiññe. Sutvā rucito bahuṃ vāsaṃ samaṇānaṃ vā puthujjanānaṃ. Pharusena nena paṭivijjhā na hi santo paṭisenikaronti. Etañca dhammamiññāya vijjinaṃ bhikkhu sarāsito sikkhe. Santīdhi nibbutiṃ ñatvā sāsane gotamassa na pamijjeyya. Abhibhuyyo nābhibhūto sakkidhammamānītiha mattasi. Tasmā hi tassa bhagavato sāsane appamatto saraṇamassa-manusikkheti. Tuvaṭakasuttaṃ niṭṭhitaṃ. အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ အကျွန်ုပ်တို့သည် နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်လျက် တရားတော်ကို ပူဇော်ပါကုန်၏။ ဤသို့မှန်ကန်သော ဝစီသစ္စာစကားကို ဆိုရခြင်းကြောင့် အကျွန်ုပ်တို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါနှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာနတို့၌၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့၏ အမိအဖဆရာသမားဆွေမျိုးမိတ်သင်္ဂဟာ ဥပါဒကဥပါဒိက စတုပစ္စယဒါယက စတုပစ္စယဒါယိကာ ဓမ္မသာဝက ဓမ္မသာဝိကာ သဗ္ဗဒေဝတာအားလုံးတို့၏ ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပါနှစ်ဌာန၊ အိမ်တွင်းအိမ်ပါနှစ်ဌာန၊ ဝိုင်းတွင်းဝိုင်းပါနှစ်ဌာန၊ ကျောင်းတွင်းကျောင်းပါနှစ်ဌာန၊ လုပ်ငန်းတွင်းလုပ်ငန်းပါနှစ်ဌာန၊ မြို့တွင်းမြို့ပါနှစ်ဌာနတို့၌ ဘေးရန်ခပ်သိမ်းကင်းပျောက်ငြိမ်း၍ ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာကျန်းမာချမ်းသာလျက် သူတော်ကောင်းတရားတို့ကို ပွားများအားထုတ်နိုင်သူများဖြစ်ကြပါစေသာ။ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ကို အမှူးထား၍ ကြွင်းမဲ့သောအားလုံးကုန်သော သတ္တဝါအပေါင်းတို့သည် ကိုယ်စိတ်နှစ်ဖြာချမ်းသာကြပါစေ။ ဆင်းရဲခပ်သိမ်းမှ ကင်းငြိမ်းလွတ်မြောက်ကြပါစေ။ ကောင်းကျိုးလိုရာဆန္ဒပြည့်ဝကြပါစေ။ ကျွန်ုပ်တို့သည် မိဘဆရာသမားများ၊ ပညာရှိသူတော်ကောင်းများ၊ အရိယာသူတော်စင်များ၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့ ပို့လိုအပ်သည့်မေတ္တာဓာတ်ကိုလည်း အားထားကြည်ဖြူခံယူပါကုန်၏။ ကျွန်ုပ်တို့၏ နတ်ချစ်သုတ္တံဖြစ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်များကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ရခြင်း ဓမ္မဒေသနာကုသိုလ်ပုဗ္ဗာကကို မိဘဆရာသမားများ ဆွေမျိုးသားချင်းတို့အား၎င်း၊ အကျွန်ုပ်တို့ကိုစောင့်သည့် ကိုယ်စောင့်နတ်နှင့်တကွ ပင့်ပိတ်သဖြင့် တရားနာလာရောက်ကြကုန်သော နတ်ပေါင်းတို့အား၎င်း၊ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်၌ပါကြသော နတ်နဂါးဂဠုန်သူရဗြဟ္မာတို့အား၎င်း၊ လောကစောင့်နတ်၊ သာသနာတော်စောင့်နတ်၊ ဘုရားစေတီစောင့်နတ်၊ သိကြားနတ်မင်း၊ မိုးနတ်မင်း၊ ယမမင်း အစရှိကုန်သော မြင်ရမမြင်ရသော သတ္တဝါများအား၎င်း၊ ဘဝသံသရာဆက်ဆက်မှ ဆွေမျိုးပေါက်ဖော်တော်စပ်ဖူးကုန်သော ဆွေဟောင်းမျိုးဟောင်း ဝိမာနိကာ ပြိတ္တာအပေါင်းတို့အား၎င်း ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ ကုသိုလ်အမျှပေးဝေငှပါ၏။ သာဓု သာဓု၍ ခေါ်ဆိုကြလျက် ကုသိုလ်အမျှယူကြပါကုန်လော။ အကျွန်ုပ်တို့သည်လည်း ကုသိုလ်ရှင်ကောင်းမှုရှင်တို့ ပြုလုပ်အားထုတ်ပေးဝေအပ်သော ကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဘာဂကို ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်ကြပါကုန်၏။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ကုသိုလ်အမျှ အမျှ အမျှ ယူတော်မူကြပါကုန်လော။ သာဓု သာဓု သာဓု။ Dukkhappattā ca niddukkhā, bhayappattā ca nibbhayā, sokappattā ca nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် niddukkhā ca ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhayappattā ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nibbhayā ca ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sokappattā စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ရောက်၍နေကြကုန်သော sabbepi ကြွင်းမဲ့ဥသော အလုံးစုံလည်းဖြစ်ကုန်သော pāṇino တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် nissokā ca ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ettāvatā သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယုသရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbasampattisiddhiyā လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ sambhataṃ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော puññasampadaṃ ဖြူစင်သန့်ရှင်းကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသော အားလုံးကုန်သော devā စကြဝဠာဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသော နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် anumodantu ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Dānaṃ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟုတ် အလှူဒါနကို saddhāya ရတနာသုံးတန် ကံကံအကျိုးကို ယုံကြည်လျက် dadantu ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadā နေ့ရောညပါ ဘယ်ခါမဆို sīlaṃ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို rakkhantu မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် hontu ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော devā နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် gacchantu သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Puññabhāgamīmaṃ samantaramakāritaṃ, anumodantu taṃ sabbe medinī dhātu sagge. Amhehi အကျွန်ုပ်တို့သည် kāritaṃ စေတနာကိုမြူသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော imañca puññabhāgaṃ မဟာသမယသုတ်ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဲစိုက်ဖြင့် မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ iññañca puññabhāgaṃ ထိုမှတပါး သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစုကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ sabbe လူနတ်ဗြဟ္မာသတ္တဝါမကြွင်း ခမည်းတော်လုံးစုံတို့အား samantarama အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ သဗ္ဗေ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်း အလုံးစုံတို့သည် တံ ပုညဘၣဂံ ကျွန်ုပ်တို့ ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေဒိနီ ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် အမ္မာကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ သက္ခိကေ ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ဌာတု အေးရင်ပခက် အိုထိန်စက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။ Dukkhappattā niddukkhā, bhayappattā nibbhayā, sokappattā nissokā, hontu sabbepi pāṇino. Dukkhappattā ဆင်းရဲခြင်းသို့ ရောက်နေကြကုန်သော သဗ္ဗေပိ ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဒုက္ခာ ဆင်းရဲဒုက္ခမှ ကင်းဝေးကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘယပ္ပတ္တာ ကြောက်လန့်မအေး ဘေးနှင့်ရင်ဆိုင်တွေ့နေကြကုန်သော သဗ္ဗေပိ ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဗ္ဗယာ ကြောက်လန့်ကင်းကွာ ဘေးဘယာမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သောကပ္ပတ္တာ စိုးရိမ်ကြောင့်ကြ ဗျာပါဒသို့ ရောက်၍နေကြကုန်သော သဗ္ဗေပိ ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အလုံးစုံလည်း ဖြစ်ကုန်သော ပဏိနော တိုင်းသူပြည်သား ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါများတို့သည် နိဿောကာ ကြောင့်ကြမဲ့လျှင် စိုးရိမ်ခြင်းမရှိကြကုန်သည်လည်း ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အိတ္တာဝတာ စ အမ္မေဟိ သမ္ပတံ ပုညသမ္ပတံ သဗ္ဗေ ဒေဝါ အနုမောဒန္တု သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသိဒ္ဓိယ။ အိတ္တာဝတာ သတ္တစေတနာ ဝေဖြာသန့်ရှင်းညစ်ကြေးကင်း၍ ထိန်လင်းကျက်သရေ ရုံစက်ငွေသို့ လက်ဝေးစေကြောင်းမြတ်သော မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော် တရားတော်တို့ကို ဖတ်ယုတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရားကို ပူဇော်ခြင်းဖြင့် အမ္မေဟိ အကျွန်ုပ်တို့သည် သဗ္ဗသမ္ပတ္တိသိဒ္ဓိယ လုံးစုံသော စည်းစိမ်ချမ်းသာ ဘုန်းကျက်သရေတို့နှင့် ပြည့်စုံစေခြင်းငှာ သမ္ပတံ ကောင်းစွာမပျက်စီးဘူးအပ်သော ပုညသမ္ပတံ ဖြူစင်သန့်ရှင်း ကုသိုလ်ကောင်းမှုတို့၏ ပြည့်စုံခြင်းကို သဗ္ဗေ ကြွင်းမဲ့ ဥဿုံ အားလုံးကုန်သော ဒေဝါ စကြဝဠာ ဖြာဖြာမှ ကြွလာသောင်းသောင်း နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဒါနံ ဒဒန္တု သဒ္ဓါယ သီလံ ရက္ခန္တု သဗ္ဗဒါ ဘာဝနာဘိရတာ ဟောန္တု ဂစ္ဆန္တု ဒေဝတာဂတာ။ ဒါနံ ပေးကမ်းစွန့်ကြဲ နည်းများမဟု အလှူဒါနကို သဒ္ဓါယ ရတနာသုံးတန် ကံကံရဲ့အကျိုးကို ယုံကြည်လျက် ဒဒန္တု ဘဝဘောဂ တောင့်တမရှိ ပကတိဆင်ဖြူ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ သဗ္ဗဒါ နေ့ရောညဉ်းပါ ဘယ်ခါမဆို သီလံ စာရိတ္တဝါရိတ္တ မြတ်သီလကို ရက္ခန္တု မကျိုးမပေါက်ရအောင် ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ ဘာဝနာဘိရတာ သမထဝိပဿနာဘာဝနာ၌ ကောင်းစွာကြိုးပမ်းလျက် စည်ပင်မွေ့လျောကြကုန်သည် ဟောန္တု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ အာဂတံ စကြဝဠာကမ္ဘာ လောကရန်အရပ်ရပ်မှ ဆိုက်ကပ်ညီညာရောက်လာကြကုန်သော ဒေဝါနတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့သည် ဂစ္ဆန္တု သာဓုနုမောဒနာ ဝမ်းမြောက်စွာလျှင် နှုတ်လျာသံညီ ပြုပြီးလေပြီး မိမိတို့၏နေရာ ပျော်ဝေရာရိပ်ခန်း ဘုံဗိမာန်နန်းသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ ပုညဘၣဂမိမံ စင်္ကြံ သမန္တရာမကာရိတံ အနုမောဒန္တု တံ သဗ္ဗေ မေဒိနီ ဓာတု သက္ခိကေ။ အမ္မေဟိ အကျွန်ုပ်တို့သည် ကာရိတံ စေတနာကိုမြူသရထူးဖြင့် ဆည်းပူးပြုလုပ်အပ်သော ဣမင်္စ ပုညဘၣဂံ မဟာသမယသုတ် ပါဠိတော်တို့ကို ရွတ်ဖတ်သရဇယ်၍ မြတ်စွာဘုရား လေးစားကောက်ရွပူဇော်ခြင်းဟူသော ဤကုသိုလ်ကောင်းမှု၏ အဖို့ဆုကို၎င်း၊ အညင်္စ ပုညဘၣဂံ ထိုမှတဖြာ သင့်လျော်သောအခါ၌ ကောင်းစွာပြုစု ကုသိုလ်ကောင်းမှု၏အဖို့ဆုကို၎င်း၊ သဗ္ဗေ သ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့အား သမန္တရာမ အညီအမျှရကြစေငှာ ပေးဝေငှပါကုန်၏။ သဗ္ဗေ လူနတ်ဗြဟ္မာ သတ္တဝါမကြွင်း ခပ်သိမ်းလုံးစုံတို့သည် တံ ပုညဘၣဂံ ကျွန်ုပ်တို့ပေးဝေအပ်သော ထိုကုသိုလ်ကောင်းမှုအဖို့ဆုကို အနုမောဒန္တု ဝမ်းမြောက်နုမော သာဓုခေါ်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ မေဒိနီ ယူဇနာ 240,000 အထူရှိသော မဟာပထဝီမြေကြီးသည် အမ္မာကံ ကျွန်ုပ်တို့၏ သက္ခိကေ ကာလရှည်လျား မေ့လျော့ညာလည် ပျော်ကြားပါစေ သက်သေအရာ၌ ဓ ထာတူ အေးရင်ပခဲ အိုထိန်ဆက်သို့ သွက်သွက်လှုပ်ခါ ထံဝင်သာဝဲ တည်လာ ရပ်တန့်ပါစေသတည်း။